Líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão agradese ho Misaun Lepra Timor-Leste no husu atu servisu ho fuan. Líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão hato'o agradesimentu ne'e wainhira partisipa iha serimónia inaugurasaun edifísiu foun ba Misaun Lepra iha Timor-Leste. Xanana husu ba komunidade ne'ebé ho kondisaun di'ak atu labele diskrimina ema sira ne'ebé moras, maibé tenke tau matan ba sira ho domin. Liuliu ba organizasaun sira, ba Ministériu Saúde ho Solidariedade nian, no maluk sira ne'ebé kolaborasaun iha fatin-fatin, hodi haree, hodi tau matan. Evidente ko'alia kona-ba lepra, mas ohin mai ona, matan aat, labele ko'alia, ida fali mós ha'u-nia alin fali mós la'o di'ak. Ne'e duni. Bainhira ita ne'ebé la'o di'ak uitoan, ita hetan di'ak ona ita-nia vida, mak haree fali sira seluk. La konsege sente de'it moris, maibé ita-nia fuan taka tiha, ita-nia matan taka tiha, ai ita-nia. Hanesan ohin amu dehan tiha ona, ita kala la iha laran, la iha alma, ita iha de'it isin de'it, fíziku de'it, mas klamar la iha. Ne'e duni mak agradese, husu nafatin ba sosiedade tomak Timor nian, hodi iha saida de'it mak bele fó ne'e kmanek atu asiste ita-nia. Temi disabled, temi defisiente, temi kbiit-laek. Iha kbiit-laek ne'e tanba problema ekonomia. Problema la iha servisu, la iha buat ida, mas sira-ne'e kbiit-laek, susar. La haree, la ko'alia, la halo di'ak, i mós la tau lepra. Iha biban ne'e mós Diretora Misaun Lepra Timor-Leste, Nona Reis, informa, durante ne'e Misaun Lepra la iha fatin permanente atu halo sira-nia knaar. Maibé Nona Reis agradese tanba tinan ne'e bele hetan fatin permanente hodi tau matan ba moras lepra. Misaun Lepra hanesan organizasaun úniku ida iha Timor-Leste ne'ebé foka liu ba asuntu moras lepra ho defisiénsia. Misaun Lepra hahú nia servisu iha Timor iha tinan 2002, no ba ida-ne'e troka nia servisu fatin ba dala lima. Tanba tenke muda husi fatin ida ba fatin ida. Iha parte di'ak wainhira muda fatin tanba hetan mós iha adapta ba ambiente foun, fatin foun, ema foun. Maibé iha fuan nafatin la sente seguru. Iha fatin, nafatin iha perguntas, aban-bainrua atu bá iha ne'ebé tan, oinsá atu kontinua halo servisu ida-ne'e. Iha tinan 2018, wainhira iha ona Local Advisory Board, ne'ebé lidera husi Mana Dulce da Cunha, hahú ona hanoin oinsá hetan fatin permanente ida ba Misaun Lepra, no hahú ona rejistu hanesan organizasaun lokál, atu asegura fatin no planu ba implementasaun, no hahú ona hanoin oinsá atu halo konstrusaun ida. Agradese ba Maromak, ideia sira-ne'e hetan apresiasaun no suporta husi The Leprosy Mission Global Fellowship, liuhusi The Leprosy Mission International, ne'ebé lidera husi Señór Brent Morgan. Iha Novembru tinan 2021, Local Advisory Board hatuur fatuk inan ida hodi hahú prosesu konstrusaun iha fatin ne'e. Até à data nia progresu foin to'o 95%, maibé ekipa Misaun Lepra deside no konkorda atu halo ona inaugurasaun, tanba aproveita Señór Brent Morgan ho Señór Colin Martin nia vizita mai Timor-Leste. Iha okaziaun ne'e mós, grupu defisiénsia matan hatudu sira-nia dansa kulturál ne'ebé anima tebes partisipante sira. Jimmy Fernandes, GMN.